Na sing sung mite ka vaimo tave, lenna bang khu sunga. Nau sana. Siya so. Mati ve chun pa. He mati hi ve ta chun. Pathen in na umpi di chu. He wan na son na lam. He wan na son na lam. Son na hita. Na umpi, na umpi ha. Ana bo. Anda. Ei, jan jong ka to hin na, guys. Thim ani, thim ani. Ei, jan to ho kai in. Ata chu pipi bol loi jong. Um loi ka dimset jeng e. Ai, insung mite tu le chate hon toupi u hi. Jan noi a speaker kah ni mo, men. Kah teng kitup chat ding a. Tujan hi lai a, hepa ni long ka toupi u hi, guys. Damna hi selna nangman eipui uva Pakai Pathen. Hilai leiset kalai uva kona jong Pakai alai chang hin atong chang ahiuvin Pakai. Kisuhkhah thei, kitohkhah thei chu ho a kona jong. Sayang Youth Secretary in khet pat hi tua. Chok tho tan. Tua hi Sayang Youth President Gollhang John Seilal in tua hi ichan gei ham kilai phat na hin an lai panin mana. An tuh dan hi hoi nam guys ga ve u. Pasal tuh nam. Lai dan vang kikhol hui hui jeng tho na. Tua hi mi jong um hih lai keiho hi aga bol hin. Hepa neh lhan lai kahi uvin keiho. Hepa neh. Tunia hi vui ding hi tah jeh uva hi. Tuna hung kikhom cheng ho neh ding le insung miten hung kikhom. Abeipa ve a hung ho jouse, vui a hung ho jouse neh ding ngaito u hin. Tua hi vohcha ni, vohcha ni hi athat uvin. Hung kikhom cheng aneh sah diu. Tuni eidalhah pau pa lang neh sahna a, sa ho jong tha u hin. Langa hi mipi ho, atoupi ho jong hi in, long ho jong insunga um nalai in, doh doh diu hi tua. Ama hile achapa ahi, Gollhang Lelen, insung mite. Ni, Hiche langa lhan kilai kit na hin. Ahi, Lelen hi tai, Sayang Youth Finance na. Ahile, amani hi, Gollhang Sasang, Gollhang Alin, Elgam hoi. Ahile, Sayang President pu, le Secretary pu, Sayang Secretary pu, kei le Elgam hoi Youth Secretary. Ahile, ama hi, brother hi, Diphu, Thadou a kona hung hin, ama jong hin. Lei tuh kha lou hin ngailut jal a tuh jeng hi tunia. Nia hi, mi ho hung be be kihou hin chan hi ka laidoh tai. Sem ho pon tho lheh jeng un. Tun le na sem hi. Khat hi. Insunga thina natoh kha jouse chun ihet soh kei diu ahin. Tuni nikho a hi lungmonna thu ijat kisei jongle, apanna umlou ahin. Ahin mi tampi in, eihung kikhoppi uva insung mite in, ichan geiya ipu, ipau, angailutna jal u le, chuteng ahile, ama jong mi loupi khat, mipha khat, adam laija, hinpi ding, ahilouleh seipi ding, athusim a kilang dinga thil tamtah ana boldoh jeh a tuni mi hijat eihung kikhop khompi nau hi insung miten adeh in, Poulen ahin, chuteng ahile kanu ahin, nangni jong, hahpan a napan hon a, kana joh hilouva, kipana a joh hi, nasan hon dingin jong phat jona pen kaga stem kit in, seikhel um ahile kingaidam ute, kakipah e. Adang a lhacha loi jong umin, pi, len, ading sau sau tin, lun, ading. Ikiloikhom nau, Winter Meet, ahilouleh Lhaitet Golseh a jong ipu J. Haokip kum 82 ahi vang ahi. Athi ni geiya hi ngailutna neitah a kaga hetkhel louva le kum 25 langpi hi chulai Sayang area Lhaitet Golseh a jong ama hi sportsman mi ahipon, ahivang sportsmanship nei mi ahi ti hi kaga seidoh nom in, Lhaitet ngai, Golseh ngailu mi tah ahivang Lhaitet Golseh a ama kichem behseh lou, jao behseh lou mi khat ahin. Hichun sum le pai hahsatna tampi ho jouse a, ikiloikhom nau lhanga khan, Thah gol lang khan, no gol le paite, amachal theilou teng jong aman sum le pai atoh a tia chun akichal jing ahi jeh ahin. Tuni ahin, adammo lai sunga jong chun, kilol tah in dei banga chun akiche thei hijong lamkai khat le ni jong chun ana che nan tin, hijongle mihem ihinkho athi jouva gamtin sei jong hi alap behseh pon. Hinlai sunga kivahchoi ding, kipachat ding phat ahin. Hijongle tuni ama jong khatvei a leiset hinkho atoh molsona chunga, atoh khompi changin kajanau, kangailut nau, athilbol ho, kakipapi nau le kajanau vetsahna kahung din ahin. Hiche pon hi Treasurer nu hin sinpeh le kipa um inte. Pu J. Haokip, ngailut umtah ama jong atoh abol, khangthah kiloikhomna, Golseh atilkhouna ho, alhang mipiten aphatchompi jing theina dinga tunia hi keima tutua Winter Lhangmi Sport Association President hi nia kan phondoh ahin, ipi jongle hiche thu kisei hen lang le sautah sei ding aumin, ahin phutdoh ho, ahilouleh bul lang jong sautah sei ding, hiche lang chu kasei nom hilouvin. Tunia hi insunga lunghemna um tengle, Bible in nangho khat le khat kitilkhou touvin ati hijeh. Ikitilkhou to diu, ahing nalai chang insung mite itobang a pan ala diu ham, ahilouleh athi, amou lemsa Pu J. Haokip dinga taona man pe diu, Pathen vahchoi la sah uva, ajou a Pu insunga. Songmut kipan e, guys. Kalung umong in lhunna konna ngaichat jouse, aneo a pat alen chan gei hin som a chu ama ahin tuni, athi nikho hin eisom diu chu gagel a le hom jap jeng ding mun ahin jongle houbung miten athilpha bol ho gakigel doh in, ama chunga pon khat beh gakhu ding ti chu kigel ahi jeh chun insung miten jong min eipohnatpi pa hi tunia hi sel a khai ding le quintal khat ahile mi hijat in sel khat khat kapohdoh piu le sel ni ham sel thum ham bou napoh oi tan. Abona quintal khat chu napoh poh jeng u le nalel diu ahin. Min lainat tah a eipohnatpi napa hi chungjan khaina inei diu pa insung mite jong kaga tem ahin. Hijeh chun tunin, phat jong mang nom tampi um ding ahin jongle tunia hi, hiche pon hi Elgamhoi houbung mitheng ten, lhahna, vailhahna a, haosapu gati thei ahin, Elgamhoi khosunga dinga alen pen mopo ahin, aman nangin po tah tilou le koiman po theilou. Hijeh chun ama vaihopna khosunga houbung mite chun tunia hi vailhahna, pon kaga khu nom ahin. Secretary pa chu mai nai a ma. Pu tang e. Pu di kati a chu kakoi tho lou de. Kanu la in dalha theilou jeh chun, mi, angai jeh in, sopi u le nao te ho, amin chin ga put hijongle, amahon kangaichatna jouse a kana kou ji le, kana sap ji phat le, ngailutna neitah in eihin jui ji uvin. Amaho jal in jong, amaho ana da taleu kapa chu lou in a kana pui theilou ding ahin. Amahon eina lhonpi jing ji uvin. Amaho jal in, Pathen kathangvah in, chule Pathen in amaho jong athilpha bolnauva, tuni alung alhahna ding a last ni ahi, aman phattheina boh thei ta hijongleu, alung chunga hi nangho phatthei bohna chan diu, damtheina nanei diu ahi ti pa chu kaga seidoh ahin tin ama khel a. Chuphat in, chuban in jong, ama hi adammona chunga hi lou hi kap ding, ahiloule lou hi kikhai ding aum jeh in. Chuphat le chun, laiya hi doctor ho, nurse ho hin kipui theilou ahi jeh chun, khosunga lou kap thei, ahiloule ga hal thei, chu chu akihol kit jeh in, hiche ho chu amaho jong chu min chen kikut hijongle amaho jong ahe uvin, mi jousen ahe, amaho se jong chu a imut pet u hijongle, kaga suhkhah phat leu amaho jong oi ai cheh louvin ahung uvin. Kapa eihung jenpeh ji uvin, eihung kappeh ji uvin. Amaho chunga jong kipa thu kasei in, amani hi kisin ji hon a. Kanao toh keini hi mun danga kaum ji hon in. Sukanjan a ama school kai le, abang le kei Guwahati a kana um lai jong chun, aman achangseh in jong ana sim ji in. A e kisan, abu a, ahilou le, ajun kisan che khum ni jong um ahin na. Hijongle ama jong pan nasatah in ala in. Akhon ni gei in apang in ama jong Pathen in kanu jong damtheina pe in tin. Kapa jong hi adammo pen a hi, avet le, vet le, kanu hi mu lou ahile, nanu le um tin, ei dong dong jing jing. Hia chu alunglhai mong mong e ti chu ken jong kahe in na. Ama koma jong kasei in tuni in jong mipi anga. Kanu in angailutna ho hi, kapa in ahetpi e ti chu kaga seidoh nom, kanu jong hia hi alunglhai in, kei jong kanu chunga kalunglhai in, kapa sasatna ho, insung mite sese jong kalunglhai e ti chu kaga phondoh e. Chuban kit in, ama hin min sesel, atute, tute tamtah nei in hijongle min sesel, ama min pu aum sau sau in. Amaho jong chu kim ham, kim lou ham kahepon. Hijongle tuni nikho a alen pen ama min sesel masapen Nehhao, Lailui a upa pu, ama hi avangpha in, atupa jong upa ordain khat ahin, ama jong aum in, kaga hetsah le, ama jong jan jan jingkah matah in ahin del in, ahaina hu ti ho chu hin del phat ahi jongle, alung chunga a last rite ti diham ahung pe thei jeh in, ama chunga jong kipa thu kasei in, ama jong apu jong lhamong in tin, ama jong damthei hen lang. Apu sanga akum tamjo ahinna dingin, apu khen in keiman phatthei damna kaga thumpi in ahi. Chuban kit in achaina kei dingin kapa thu hi themkhat, chang khat ham chang ni ham kaseidoh nom in. Tamtah hi sei ding kanei in, kapa thu hi sei leng kalhasetna ding ahi jeh in hijongle, ama hin kachedoh jongle eivailhah, kahung lhun jongle eivailhun in. Kanu chun eivailhun lou poi katina ahipon. Kei hi bolpeh hi kathip lou vang, bolpeh hi kana vah lele jeh in. Kanu hin hiche ho hi bolpeh ti ho hi nu ti ho hin a support behseh lou hin. Kanu hi alunghang jeh in hivang kapa toh hin. Kapa hin, cheta cheta eiti jeh in. Ahung kile phat jongle, kanu ana lunghang jongle kapa hin dam heuvin eina hou jeh in, kapa hi adeilou kabol jongle kakile phat le hin, eihou se ngai pon na, hia hi kapa hi kahi tin. Kakilungthim bol jiuvin tuchung adammo na ahi na, kapa toh hin. Keiho hin, kapa hin kahet noi chu kavet uva ahile adammo dan hi. Anatna chu kihe mama jeng chu doctor a kipui hi jeh a chu, ipi ti ding ham. Anatna thoh lel dan dan chu hivanga peng jong peng lou ahi kapa dan mong dan chu pasal lungkem mong. Ama gel a chu ipi ham tile. Peng leng kachate, kanaote, kaji, ahilou kasopi ho hin, ipi ham, kihol lel uvin tin ahilou vale, lunglhada diu ham ti pa ho agel jeh a, pang kut kut na pang jeh a, pen nomna a jong peng ji lou a kamu hin. Hiche jeh a chu keiho jong, ama koma jong hi lhiso jong, lhiso lou, kalhiso jong leu, kava mang uva, kalhiso, kakihetsah to lou e na. Ti a chu kakilungthim bol e, ama jong. Achaina ken jong, seinom, last wish jong hi ken jong, kanun jong, aseinom, ken jong kaseinom, hepa ipi naseinom am, nadei um am ti ho kaseidoh nom, ahivang kadoh lou e. Aman jong, hitabang, hitabang tia last wish jong aseinom maithei, asei lou, ipi jeh ham tile. Ajo lungneo diu ham, kisei le na, ti pa hi agel jeh a, asei lou, kei jong kadoh lou jeng hen. Tichun damheu chan ama jong. Itia thi kiti che che jongle kapa chu kei chun athi ding a chun hailel kot kot in tin vet lel lel um in tin thi in ti ti chu kagel ahin. Ahivang kagel sangin houpi thei in aum in, kihoupi un aham vang chu thi che pon. Te he nam te he nge tin ipi pi ham chu sei tho in, athusei kiche lou vang chu. Mi chu ahet, ahivang a chu athi le chun kichai na. Chuchu kalungmon dan dan chu ama thi dan a ha lou jeh a chun kalungmon kati ahin na. Athi dan chu. Tuni lhacha ho hi hi. Sa hong sun kang nge na hon hon me bel. Nasai. Bu hon ho hi vin. Neh le don ho ready sa, lhacho ang tu chung lhacho ang fel thei vin. Sin mo um lou helin. Lhachat na ho jong abol uvin. Afel lheh jeng uvin he. Kin chu phat a kino ta jeh chu, adang ho, secretary pu jong ho, adang ho hung uvin, amaho jong chu in kou louva keiman agenthei na lama chu kahin bol jing ahitai, kakipah e. Tua hi lhan jong finishing ahitan. Feet 6, feet 6 le keh val ahin, feet 7 deh chet ho hi kalai u hin. Tua hi, asunga teni hin finishing abol hon hin. Mun thia thi hona, ta, suhtheng hona, lo theng set hon e o. Hoi mo mong e hepa. Hepa jang neh lhana a, keiho jong hoi ta lhan jong kalai peh u he. Hiche ahi jeng e. Hoi mo mong. Ti han de he. Teng le, deacon pu, ke, deacon pu chu hung thei pon, ama jong hin. Pon khat hin choi in, teng kaloi pa jong hin. Pon khat hin choi in, choi ban ban a ken khu hon de tante. Ka kipah e, keima phat chan thei jeng tante. Chuphat le, aban, punkang, punkang chu hinjun abepa vin jong ana sei tan, avel in kisei dan tin, hiche punkang hi, ama lung chunga hin, Secretary pu le Finance pu mama hin khu pai kit hon le phante. Finance pu toh hin khu jong toh. Kipa umin, houbung phat a sei dinga lom kisei doh lou um a, ahilou le, um kha jong le, insung mite le ahilou le, hung kikhom mipi ho, Pathen min in kingaidam u te. Kei phat man chu chan chu tante, ka kipah e. Lut ho hi, hung phongdoh inge. Cheng chali chun hung sim tapong kating, ijat jat hin choidoh ham, chupou chu kahin sei ding tai e. Saipikhup hile, Saipikhup hi 57 ahin, Pondum hile 25, 25 ahin, chuteng le Thangnang 29, teng le Ponmongvom 16 ahin, chuteng le Bazar Pon ni ahin, chuteng le Chini, Dun, Henlang, Changlha hijongle, beng ni tabang hi umin, chini hi kg a ga sim a hile 58 ahi. Chuteng le cash a hung lut chu hile 7900, Cash a hung lut hi 8102 hung lut hin, chuteng le hiche masanga chu expense notebook kichohna hi 50 hung che in, tua hi in hena hi 8052 a um e. Chuteng le total pon hin choidoh jat u chule, 127 ahin, chuteng le expense hile 50 ahin, chuteng le in neite, cha a in neite in cash a receive u chule 1500 ahin, chuteng le CRWS a kona, Saijang a kona anchang beng khat ahi. Chuteng le tuni reception a, total a mi in hin choidoh jat chule mi list chu ahile 222 in hin choidoh u ahi. Chujat chu, Saipikhup hen lang, Thangnang hijongle ti ho chu, mi 222 ahi ti chu kaga seidoh in, chuteng le, cha a beng a chini changlha um ho hen lang, chuteng le cha a sum 8000 le ijat ham 52 hi in neite hilou le bepa uvin, hung kisan le phante. Houbung mopohna. Tua chu, hichan chu houbung in receive kibol ji ahin, akibol jou teng le, a in neite kipe ahin, chule ajona gasei nom chu. Tunia sopi u le nao, hung kalsong ho jousen, na thilpeh u le, chule na vetna ho, na thilbol ho jouse chu, lultah a Pathen le mipi anga phondohna kin nei ahi, ti pau chu. Nga kan bol ahin. Hello. Keihon jong phat chomcha ga mang uving katin. Tuni nikho a ipu ipau, aman eidalhah nau chunga keihon jong khanglai khosung RYF hon, kalunghempi uvin, keihon jong ngailutna jal a pun le neocha le hin khu uvinge. Kating, hiche kan sei sung hin, in neiten deisah khat anei kit jiuvin, chong chu lou thei lou hin. Hiche i topi pau, i sopi pau hin, atunu ti ding ham, nungah boinu hi, alasah hi ngaisangin, la khat kasah sah nom uve ti jiuvin, amaho chu got tup san nom uvin tin, i kimat i chal lhah ding dan u kan sei lhah sung hin, nungah boinu got tup san um in tin, cheu teng le aman vahchoi la hin san tin, an sah chai chai le, kin theng i pat diu ahi. I chal lhah ding dan u chu, Pathen lekhabu theng simdohna le houlimna chomcha hin nei inge kating. Tunia hi nomtah a, phat sautah mang dinga kakigot ahin. Phat chong che hung che nahile, achom pen kahung chang kha in. Hijongle, chingthei tah chun man ding himai intin. Chujou teng chule, keiman, hiche lai kona hi lhahdohna, Pathen min patna hin nei inge kating. Kanei chai tengle program hi veleu chun anung langa hin, Pu Jangkhoneh in ana ngainom, Vanmun loupi chunga chun, chunga khun ti la hi, isah diu, isah chai tengule, ibonchauva, insung mite a dinga, Pathen henga taona ina man uva, hiche hung kichai tengle, houin lam ijot diu ahin, along hi, gollhang hon gari a po lou ding keihon kaput diu ahi atiuvin. Hichun along pu ding ho jong gotsan mun lang, houin lama iche diu ahin, hilai ho khuih phat tengleu tuni map ni jong ahin, tunia achaina keija, ama toh Pakai maicham vel khom diu ahi toh kilhonin, houbung in, kaikhomna pung vohpi hitiuvin, chowkidar pu ana masan lang, in mun hi khel khel leu, kaikhomna dah nan vohpi ding ahi. Chule, houin ilhun tengleu, phat ichal diu. Hichea kona ching lhun tengleu, lhanmun lam ana jon hitiuvin, lhanmun ahin, phat chaina a, eina kithopi dingin, Elgamhoi ECA houbung upa pu in, eina kithopi dingin kahin temin ahi. Tuin nungah boinu phat ana pe hitiuve. Sopi ta, lengho insung khat ahi. Chu in lom a chun cheng dingin, si thil lam in a ko e. Vannoi leiset a beidong le, o na in lom hoi a chun, mi thengthe chenna gam a chun, van in a i cheng ding. Lhahdohna kanei tan ahi. Tun ibonchauvin la chu sakhom u tiuvin, isah chai teng leu ibonchauva insung mite a dinga taona hi neikhom diu ahi. Chengkhom ding chu. Leiset thilse pailhavin. Van le leiset abeidong le. O, ka hinnau le ka damnau, ka hung kondohnau le ka 10 member cross painting. Oja. Oja. Hin adjust pe to. Hin adjust pe o mi. Oh, tilanga hi Thangboi Media. Kamil jou pouve, kajo ngai um, nabon. soi cheng le, na sing sung mite ka vaimo tave, lenna vang khu sunga hoiya um nahi ta, he Pa, ka kou chim thei pouve. O he Pa, na pan choi cheng le na lai zon chengin ka milmo ban na ding, hiche jang lum sung hi na lhan chunga ka hin tunpeh uve jopa, chungthang van dong kotna pat hin ve o ka jo ngai um. Chi masa na lai zon cheng le na chun le jo cheng to chung Pathen sem van khopi nom a chun kilamton hallelujah tin Zion la sa in lengkom tauvin nate chunggam khopi em hoiya chun. O he Pa, na pan choi cheng le na lai zon chengin ka milmo ban na ding, hiche jang lum sung hi na lhan chunga ka hin tunpeh uve jopa, chungthang van dong kotna pat hin ve o ka jo ngai um. Lungthim kipa dinga, tunia, adia, pau hi to, achai geija, paicha pel khom ding ti hi, ama tah in jong, athi ding kona, Pathen nikho, natoh hi ka ti lona hi, ama ngailutna le, chuteng ahile, ama ijah nau vetsahna le, Pathen ijah bol nau vetsahna hi, tunia ama toh achai geija, paicha ibel khom hi ti hi, ihetsau jongle, abel a ihet thei kit diuvin, Pakai min in kan ti uvin ahi. Ipi hile, phat chu ana ngah sot talouvin, program aban ana chal diuvin. Keima Pathen lekhabu theng, chang khat in simdoh in kating, kasimdoh jou ding le, houlimna chomcha hi nei kit in kating, kichong kichai teng le, huhhingpu ngailutna kahe, ti la chu ana sao diuvin, la chu hon mo sa na kai tu, isah chai teng le, keiman taona kanei a, lhan lam ijot diu ahi. Ephesi mite henga Paul lekhathot bung 5, chang 12 a pat in sim inge. Hijeh chun aman, go imumil khangin, chule athi lah a konin thoudoh in, chuteng le Christa nangma nasalvah ding ahi, ati. Chang 15. Hijeh chun iti nachon lungthim thei un kihop pha uvin, mi lungbei ho bangin chon louvin, mithing ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat talou jeh in, phat kijen pehcha hi kichoh un. Chang theng khat isimdoh nau, ibonchauva dingin i Pau Pathen in eimalsom thei tauhen. Leiset hinkho hi ivetna hile, ihinkho hi itile bei ding ham ti hi kisei theilou ahi. Na, iti ham chu, tuna hi, leiset hinkho abei ding hi phat kitep thei henlang hile, na, mi jouse kikim thei ding. Hijongle, thina kiti hi eiho program ahipon, Pathen program ahi ti het jiuvin, avelin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hijeh chun Bible chang in aseidoh chu ipi ham itile, tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pehcha hi kichoh un, ti ahi. Mi khat le maicham bel nom jongle chun, nabel theilou ding nikho hung lhung ding ahi. Tao nom le jongle chun natao theilou ding nikho hung lhung ding ahi. Ahilouleh Pathen lenggam a dingin kalson nom le jongle chun, nakalson theilou ni hung lhung ding ahi. Hijeh chun sopi deitahte ho, tunin gelkhom u hite. I sopi pau hi iti vangphatna, vangpha hitam. Adam lai sungin jong, u le nao deisah achangin. Chuteng le Pathen lungheina jong achangin. Haosa upa kipana jong ahin. Houbung mite lungmonna le kinepi umtah khat jong ahin ahi. Hijeh chun hilouva, nangma program jui thei ding le, losam le hilai na maicham hung thei a neipai jal in kakipah uve, namin theng loupi tah kahin thangvah ahi. Pakai Pathen, semmi lah a kona nangman mi hetpi, nikhat le leiset in kho hung bei a, hiche thina pal galkai ja, Hepa nangma kom hung thei dinga neina thutep nau toh kilhonin. Tunin kasopiu Pu Jangkhonet hi, aleiset hinkho ana bei ta jongle, achaina keija, na maicham kabel khom thei uva, na vahchoina ho kasahdoh khom thei jeh uvin, namin theng kahin thangvah ahi. Hallelujah, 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 lungset na ngailutna dimset ka Pathen. Na lungsetna loupi tah neichan ding Hepa. Hiche tahsa ka u ka pau Hepa, ama jong Hepa. Hilai nangma houbung hin jona Hepa na maicham a. O lungdamsa hijongle Hepa hin pulut thei a Pakai na vahchoina te ho sakhom thei nalai lam. Kom thei ta jeh in na min loupi ka thangvah uvin ahi. Jan mang mel din jong ka lheng nom poi. O na sing sung khan hu hi. Na sen ang koi le na von choi khan hu tu lou va. I dia lom lou khong na si ham. Sun kho jan kho lunggel ngah na bei in. Khong na si na ang koi le na von choi ching. Lunglai khao bang kileng, jatam lah a sumai ngui je. Thangvah la khun hin dono, na si lung oi mong ina mo. Akoi di dan tu palet paten se bita. Alu lang. Alu lang. Lang, lang, lang. Khat ho chu to lang kipei tau. Ha, kipei tau. Dom lang tau. Lai chun koi tu ta ba. An pha, an pha piu hin. Hung to ta. Hung to ta. Chu. Ai, a kong ang chu dom tau, dom tau. Dom tau, dom tau. All time, all time. Lang ko, lang ko, han lang, lang, ka chu ta. Ka le na ta. Jan mang mel ding jong ka lheng nom. Anung lang la ta, anung lang. O, ta sing sung khan hu hi. Na sen ang koi le na von choi khan hu tu lo ba. I dia lom lo thong na si ham. Sun ko jan ko lung nge nga na bei in. Thong nu na si na ang koi le na von choi ching. Lunglai khao bang kileng, jatam la a sumai ngui je. Thangval a kun hin dono, na si lung oi mong ina mo. Koi ham na chunga hi bang lo a, phansetna lunggel nei hi. Lei le van Pathen a chung u a vai hin hom to. Meithai chaga khan kho. Keiman Pathen lekhabu theng chang mun ni hin simdoh kit ing kating. Chujou teng le thokit nga a kipau hi. Hiche lai muna vuilemna kin hin nei ing kating. Kan nei chai teng le vahchoi la khat ana sapeh kit hitiuvin. Jerusalem keima in nom ti chu la bul hon. Holdoh san ana koi tiuvin, khong toh labu, hilanga, hottup san ana koi tiuvin. Hiche lai sah sung uva chu, gollhang hon hin vui un tin. I vui chai teng ule, cross a thukisun simdohna le, hanlam program, khumkhana, PCA, Elgamhoi upa pu in phat eihin lahpeh uvin tin, chujou teng chule in muna che hitiuvin, keiman tunia i kin gon ho hi phat jouse khumkhana kanei ding ahi. Pathen lekhabu theng ana simdoh hitiuve. Sopite ho, kinepna bei, midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a imumil ho thutol helouva naum dingu kanom poi, atin ahi. Paul in Thessalonica mite henga, tunia ithi pau hi eiho a dinga tahsa thi chu ahinai. Iki-it lheh uve, ahilouleh ikingailu lheh uve, ikihomtho lheh uve. Ahivangin Bible 66 ichoi u, Pathen lekhabu theng hi itahsan uva ijui diu ahi a le, tunia hi ama hi a imumil ahi, tia hi ilah diuvin Pakai min katem nom ahi. Ajeh chu ipi ham tia le, Pathen amatah thokit Nazareth Jesu Christa ahi banga hi, amithengte ahin lonto ni le ama o ja ho jouse chu hiche lhan muna kona hung thou diu, atonsotna thi talou dinga amaho hi lhana kona kaithouva um ding ahiuve ti hi, ihinna lekhabu theng uvin aseidoh ma bangin, isimdoh nau ipau Pathen in eimalsompeh uvin tin. Tun, Paul in ana seidoh ma bangin, tunia hiche thi thei hi, gamasa tunia itu lut u hi, nikhat le kaithouva hung teng le, thi thei pa hi thi thei lou ding ahi. Mon mang thei a kivui pa hi mon mang thei louva, Pathen Lhagao Theng in akaithou ding tah jeh in Pathen thangvah in ipe uvin ahi. Hijeh chun damlai ni nei sung uva eihon jong, nikhat le themmo changa thou louva, them changa thouva, Chuteng le mon mang thei chu mon mang thei louva, kaito a i ding uvin, damlai ni i nei sung uvin, Jesu Christa lunglen hinkho mang u ti hi chomcha i seidoh nau, i Pau Pathen in ei malsom tauhen. 15, kum 2026 tuni nikho hin, i sopi u Pu Jangkhonit Haokip hi, a leiset hinkho abei tah toh kilhonin, mithi le mihing umkhom thei hilou jeh uvin, ama hi khokit ngah a, hilai lhan muna hi i koi diu ahi tah toh kilhonin, tunia hung kikhom mipi ho jouse thalhengin, keima Pakai lhacha in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin vui tan ahi. Bonchauvin lei chibai kabol uve. Hallelujah, hallelujah, He Pa. Nangma chunga hin thinan tha nei pon. Hankhuh sunga kona thoupa Nazareth Jesu nangma nahi in. Ka Pathen nangma sol nungjui keiho jong tunin leiset a neipeh u hiche tahsa hi thi jongle nikhat le nangma aw kajah teng ule hiche lai lhan muna kona hi thou kit ding kahiuve ti katahsan jeh uvin. Namin theng kahin thangvah ahi. Ngai ti diu, ngai ti diu. 50 hi teu le. Chuchu ladoh masat da le chun pha de a, ajona chu lang hi. Chuchu. Ladoh le chun lom jeng talou dong. Ngai o, ngai o. RIP, Lemchapu, Jangkhoneh Haokip, apen kum 1944, athi ni 15 February 2026. Bible chang, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. John bung 11 chang 25. Hiche vui lemna kin ga man uva, Pakai lhacha, Pastor pa kin kin pun. Hilai leiset hi Pu Jangkhoneh thokit ni nga a, alupna mun dinga athenso dungjuiyin, boina imacha umlou hela tu phat na hi. Tanlai ho jong kisumol lou hela, mipite chengse jong boina umlou hela, hoitah a, jou thei a, molso thei a, eikoi uva Pau Pathen thangvah in um hen. Pathen henga kipa thusei in taona hin mang nge. Kakipah uve Pakai, nalungset kithopina kachan jal uvin, hiche kapau ittah, vui lemna kin program nalhachan, abul a pat na jona chan gei ahin manna sunga jong, boina lungdon lungjinna umlou hela, hoikeiya vui lem thei a neikoi ta jeh un kipa thusei namin kathangvah u ahi. Amen. Pakai hiche lha Awe san lai ho. Ana bo, ana bo. Okay.